ก็ลือก้นดังเด้ดังทางไปเช็งเต้าไปไปให้ไปเช็งด้วยจะดอยไปที่ไหนหรือไปบ้านโทษไหนไม่ยอมโทษแฝงก็ไม่ต้องแฝงก็ได้บ้านโทษตอนนี้แฝงไปผุนรอสนองตั้งมีไงนะบัตรทางเมาหมันมาให้ที่เมาสมมุติลองไปดูปีนเสาอะเออดูมันไงนึงอันไหนยอมแฝงขี้เนี้ยเป็นเด็ดมันคารอสนองมาแฝงก่อนเนี่ยอะไรเนี่ยไหนเนี่ยอะไรเนี่ยเออดูอันไหนมวยก้อนต้องมีสำเนียงน้องอะไรมือขี้เนี้ยมันแค่อ่ะมันมีตบตบเตยมันตบมวยมวยคเนมันรึก็ไม่ได้ใส่ไปเตยมันตบมวยคเนทั้งอ้อมแต่มาเนี่ยมาคเนมาตบมาเนี่ย6เนี่ยใส่3 6 7 8 3 2 2จังไหนใส่มันตบก็รึก็ยอมตบก็ใส่มาเอาใส่ไปอันนั้นยอมตบก็ใส่มาไม่ได้ยกซ้ายนะมันยอมตบใส่มาให้ใส่ตั้งก็ระลึงงั้นอ๋อลืออันนั้นเพิ่นบั่นโตเกให้อันนั้นอัดแผบเกวิ่งเด็ดเด้อบ่มันจังไงแล้วมันโตไงมันโตอันไหนที่บ้านโตกี่ท่าอันไหนชิวมันโตกี่เมาเนอะที่อามินเท่าแบบกี่อามินเตแบบกี่กี่เตหออันไหนมันไงหอเคยเนี่ยกี่เตหออันไหนไม่มันอันไหนแบบกี่ไม่ยอดแผ่นช้ำโตกี่เดออันไหนท่าอันไหนฉากใช้กี่กี่ดังนั่งไงฮ่าฮ่าใจอะไรยิ่งใหญ่ทองมากนะเดออันไหนปีนะบ้านนั้นอามินตลับเธอแจ่มนะน้องวัยนี่ก็แจ้งย้อนให้หน่อยเราจะมินเตยหอมินมันแพะน้ำมันแล้วก็หนอมินเตยหอยจ้ะโอ้ยยังตั้งพิงเมาหมันพี่สาวมาโตหมันได้ทู่นะปล่อยมันปล่อยปลอสโซ่ปลอสโซ่เป็นอะไรใช่ไหมโอ้โหเจ้าไหนมาไม่มาหมันมาจังไหนมาไม่มาหมันไอ้ดาเอ้ยตาเตออ้อยมแบบเกดาเปยมชิงเตอนั้นกะตาเบิกเฮินโตนมาวิ่งจับโตนตุกเตอตายกะทาอดเคยมาวิ่งนี่มึงมันตอไปตอม่องตอมเตียนมันเคยนั่นน่ะยมดาหูหลังปิงปิงยมมั้ยยมหูตะดาเปียมดังนอปอฟองไอฟองหลังมายมตบเลือดโจเตียมันนั่นอันนั้นถือไอ้มวยอันใดนั่นเนี่ยสกอกันนี่แม่นท้องแท้แม่นี่เออดึมบันเกงแจ่มนะนั่นมวยนี่ตะตามภูมาตามภูมาเออดึบต่อทีนี่เฮียว่าเปบันเตอหมดตอนไหนไม่ได้ตอนไหนไม่ได้กิโยซาวตัวไหนจีเตอร์หรือก็ไม่ใช่ตัวบงอดังไอ้ตัวบงอดังให้จอมาสันสองท่าเนี่ยใส่ยังเนี่ยโยเตอร์เอาใช้กำลังกระทาใช้กำลังได้เคยเนี่ยใส่ยังโยเตอร์บาทโอเคต่อเทียบตัวเปย์หายอยู่ไหนมาคอมาแผลมาไปบาทตาเปียบดังบาทได้สู้ก็สักไม่บันหอพอนใส่เคยหนึ่งนะแผลตามภูมาช่วยหัวไอ้ห้องตัดเปียบดังไอ้ปูบลีช่วยห้องห้องពីមកឃើញកូនកុយម៉ាក់អ្នកបងឃើញម្នាក់ឯងម្នាក់ឯងបាទខ្ញុំតាមមកដល់ឡាយណាអូឲ្យពូម៉ាក់ឃើញជួយទេប្រាប់អូនណាបាទអត់ឮថាមានឮថាមកម៉ូតូទៅពិសោះជីនោះឡាយមកតុំទៀតមិនក៏មិញឮគេប្រាប់ថាទៅពាត់តុំស្រី2ខោ2តោជីនទៅណាហ៎បាទតោណែមទៅមកឯងអឺនេះទៅហើយថ្ងៃវិញពូម៉ាក់ខ្ញុំថាឃើញនៅផោជីម្នាក់អើសតឲ្យផ្លៃបាទគេឥឡូវបងស្រីនេះក៏ថាក៏ខ្ចីដូចម៉ូតូអានឹងអត់បានខ្ចីទេបងអត់បានខ្ចីសាក់ស្អីទៅអត់ទៅទៀតឲ្យមិញហ្នឹងអូខេបាទពេលហ្នឹងអូនឯងនេះឯងបង្កត់យកសោម៉ូតូចេញនេះក្រៅគេបងក្រាប់ពីពីមិនដឹងមែនអូកន្ទប់ផ្សេងគ្នាអូបាទម៉ូតូម៉ាក់ឯងអូម៉ូតូម៉ាក់ឯងអូប្រិមត្តបាននេះគឺជាពាកមិនដឹងប្រិមត្តបាទសុយគីនិចធូបាទនិចធូបាទគឺនេះ1 HN 2171បាទប៉ុយអត់សុយគីនេះធូបាទបែបស្រាក់លេយកភ្នំពេញ1 HN 2171ដែលបានបាត់បាទបងអូនស្រីបាទគឺបានជិះចេញពីផ្ទះសំណាក់ហើយក៏ត្រូវតាមសម្ដីបងអូនគាត់និយាយណាបងអូនស្រីណាបាទតែពីរនាក់នេះបាទគឺស្គាល់គ្នាតាមមធ្យៈបាទចំនួន2ថ្ងៃហើយបងអូនស្រីក៏បាននឹងខ្ចីម៉ូតូបាទគឺខ្ចីម៉ូតូចេញពីផ្ទះសំណាក់ក៏ត្រូវជន់មកក្រុមទៀតគឺជន់មកក្រុមទៀតគឺបាទគឺកាក់ដើម្បីយកម៉ូតូទៅបាត់ហើយយកអត់ដឹងថាព័ត៌មានច្បាស់ថាដូចជាករណីធ្វើស៊ីនេះគឺជាករណីអ្វីផ្សេងក៏យកអត់ដឹងដែរហើយក្រោយពីបាទសូមបញ្ជាក់ផងដែរក្នុងករណីបាត់ម៉ូតូនេះគឺបាត់ម៉ូតូមិនមែនដល់ចំណុចជ្រួយចង្វានេះទេគឺបាត់ម៉ូតូក្នុងសង្កាត់ទួលតកាយខណ្ឌសិកែវឯនោះបាទគឺនៅចិត្តផ្ទះសំណាក់មួយកន្លែងដែលគាត់បានស្វាមចូលណានៅក្នុងសង្កាត់ទួលសង្កែបាទខណ្ឌសិកែវរាជធានីភ្នំពេញចោលពីបាត់ភ្លាមបងប្អូនស្រីខាងលើនេះគឺមិនបានប្រាប់
bà mà chăm bà tô đến bà cứ sống đại chất bà cứ đa rô bà tô đại xây chiến đại chôn một công thơ xí cứ đa rô làm pinh phân pinh ra bà đồ luôn đọc bệ bạc là hồ đau màu xa mắn ít bà cứ mà chăm bà tô đại chiếc ôn pro nước bà cứ bật tiệc hơn bà cứ ôn xây ông cô yên lên bốn môn liêng mà cha hơi cò bà cứ khơi bà cứ cạ xu bà cò mình gặp nhập áo khá lăng mình tên bà tụi tết chôn chất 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 ông miền lây nợ tia thế chắc mà nay tham mày nợ mình nợ tia thế họ ngày nằng nợ bay xây bị nợ tia chẳng tới còn nay nợ tia tại ấy đứa coi chồng mày nợ mình nợ ấy nhá tục chúa là hay là lấy đó sẽ ai môi mà cha mà tô cái chồng mày chạy ông miền đừng không tha ai đó sẽ ai mà kê bán nữa nè chọn giống tô sâu quất bên trong chắc à lấy bông bông sông bự vô vẹo này chắc tính á ở nay anh cứ miên cô lủng nón tham mong vô mà tàu cái tê tay ở nay anh chơi cái chi bàn tay ở nay anh vừa bạt như thế à đang kia chơi tầm nô có trai muối dương chơi bạc kê hay bờ này anh chăm múc bờ cô năng đại sản lót ở nay vô mà tàu năng bờ màn nè hay squat mà đông bộ năng nơi ớt ở nay anh ai nuông mà cha mà tàu hay năng tàu chỉ muối giờ mà ta cách ai tới chỗ ô tha phụ ni như thế là hạ ca chỉ muối kê đầm bay của mày chuột cháo thá bị bớt vô mà tàu bạc kê cô quá ôn á cô quá kịch ở chỗ ba lô chưa lẽ ừ trắng thì dây dùng môi mà cha mà tô thà lấy score viên nơi mà đông na phụ na cầm na hay ơi mà tới cây tơi dùng môi phong làm bay tới đó cho ô tè nè na nè vô một score vì muốn club score là nè vô mà tô năng đài một tay chạm mục men club đau mười khi ấy ở đây đau rồi ừ chẳng hay score mùi mà chăm tô nó ba mà ngày á mình đi về ngày á chăng à nè nè score chú ồ cầm xe chưa đây cầm tay mất thẻ bom mà chăm tô ồ score tô nè bà là con mà bà con chăm thì mà tôi được chăm thì chôn bà cứ ở bàn bị ôn sợi đai bẹ áo bỏ lương hay chỉ muốn nó ôn pro đại chi mà chăm mà tô nick thu khả nó cứ score khi nè bà chấm luôn pi thứ ngày bà cứ score khi nè ta mà rồi dạ mất thẻ đôi khi nè nè bà score khi nè rồi dạ về pi ngày có bà cứ từ đây ta chấm nè bà cái đó bị đây ta chấm nè thôi đây ta chấm nè nó cứ miền khi nè chấm luôn buồn pram nè bà miền sợi miền pro bà chấm luôn buồn pram nè nơi ai bà cứ khăn bà tua sừng cái bà cắt tua sừng cái khăn để xây keo đi chuẩn đi phun bơi nhảy nọ bà lú một đò bà cứ đây cha sầm nãy hói còn nỉ ri khang lứa bà cứ xây mà tô bà bố đó bà ôn pro đại bè ao bò không máu bà khao cả bòi nắng bà cứ mà tô nick thú chơi mà cài mà plet luôn mà đã chơi mà cài mà plet nó có miên bà mùi cầm tiệt bà cứ đơn thà khang mà cầm khang nga thế bà mình khang mà đơn thà khang rồi bà ôn sấy đừng có cầm na xây thế mà cắt thưa si mà tô bà cứ do mà tô bị ôn sấy tập bắt thôi cái đó vì mà cái đồng tiền do mà tôi ban nó hỏi thôi ôn sợi nó cứ mình ban đo đồng nâng mình ban đo đồng nâng ao mình chăm mà tôi nâng lưu phim phim thế bà cứ đặt chất bà cứ rộp mà tôi được luôn này bà cứ đa rộp mà tôi là hôn một đo cả nạn là về đi từ mà chăm mà tôi và tiếc khơi nỉ ri đã bị ao poa lương bà spi cả bộ poa lương nâng ấy bà cứ hưởng quay nơ bùng bùng mù niềm một chá hơi cô bùng cô mình gặp nhập bà khăn mà tên đó ôn pro bà bàn bật chạc khơi nhá nè bà ai không cả đần đây bắt mà tô kháng lứa nhưng cô mình toàn đang thả chia cả đần đây bà thua xí rồi cô chia cả đần đây plon là vậy nụ tì bà cái đòi ôn pro đã chia 100 tô của bạn đã bịa bọn đang hơi đá bà bắt tăng bì sao mình bà cứ bắt tăng bì sao mình mà bùng môi đó mà đi từ tại khơi ôn sợi ở quê nơi bùng bùn nhưng mà chá
hay mật phẹp ôn pro nó có ban chim mật tô cắt đồng bông môn nhưng mà cha nó khơi có ban ri cá prap và tê prap từ một trăm mật tô và rồi mà chuột tam đồ hay từ bông cò miền cáp nhập a không nào mà cái nào về liền đi phong đá và về liền mong pì và từ ngày tì mà phây prầm pì và khai mà cái đá cho nằm mà pì pon mà phây pì và không nào mà sống cắt trôi trong vá khai nó trôi trong vá đi chân đi phong pình và cứ nơ bông bông môn riêng là mà cha tam đồ và ni miền bà cứ ao bắt mà tấu kế cứ trời ta song kế bà cứ bà đứt chân hai bà bị mà cứ trời bà bắt mà tấu kế cứ thời ta song kế ấy bà sân chỉ quạt bà cứ chạy mà tấu kế bồng trong từ tinh chất rồi còn từ tinh anh nhâm hơi bà không biết chất vừa phi mà tấu kế rồi còn không biết chất trong bàn bọc kế nè tại bà lại còn chỉ tới chuột bà từ bà hai tam lư bà không may tiêu bà khơi nhờ nỉ ri chỉ mà tấu này ai còn vừa phi do mà tấu tự bắt bà còn mình đừng bà cứ chỉ cả đằng đấy xây mũi tiệt bà thân chỉ bà ở đại kia thua si mén nè bà thân chỉ ôn miên cổng đất trong cái bộ bị cày bà sao mai lớn cứ sáng hai nào về mình tự được cái gì chuẩn prap mà tới 100 mà tàu thế bà cứ quạt bàn là đào từ rồi mà tàu cục ti ti tam đồng đi tam sầm đây là quạt bàn này dây riệp rồi prap ông có phía xa phần miền sài gòn phun phơi nhớ nè bà cứ khơi bà cứ bằng co mình cáp nhập áo làm mình tay hay bà tiết tiết làm vợ tầm miên là vợ chồng miên nhà sầm mặt cách lô cậu bà là chồng đó thì tăng được cả lành cả hai để lấy hai phần một nhân trăm mà tu sơn nam thì ngọc khnì không nào về lia mau pi và lồng lo ngả tiết và chiên châu thằng ngày tì mà phay phần pi khai mà cả ra cho nam mà pi pon mà phay pi nip toa tam đồ bà vẫn khơi nhảy đời ôn sấy bà cứ tam đại quật bàn mình chia này bà cứ quật đó thằng ngày bà mình nơi chồng muôn đường cua sa tì đời sa tầm miên ở pa nhà ha chồng muôn đường cua sa tì tuổi bà cứ có luôn nơi đặt đặt lại bà bà túc chất mình ban xây bà túc chất mình ban xây xây đai lên dốc ảnh chân mình lò bà về mặt bà cứ bà miên mập ôn dương bà khắc lang lò khắc mình lò về mặt bà cứ cũng che tạt ban man bà vừa ở bắc qua đó bà nề đi đã quạt bà cứ quạt lò mua chấm nồi nữa nè bà về mặt bà mình sợ bà mẹ đai lên dốc sợ tạt ăn lò từ ngon á về mặt bà cứ miên lò khắc lang đừng ăn lò khắc lang bây giờ chạy chậm lại ơi bọn mình ơi bóng ôn dương đang mình toàn ban tua sơn á ơi tua sơn á từ ngõ khnì không nào về liền chụp bật tiền thôi chỉ bị xe bà tơi và chặt bị dài mình tên bà score khnì từ tại ban mà từ đây bà pi bảy ngày đây bà cũng tốt chất khnì pe sao mai lại và cứ sao mai lại nhúc khơi mà cứ tốt chất khnì lươn mình tên bà đa lê trong buổi khnì mà đông pi đông mà cứ bà chất lo ta chất lo đặc nia ta vinh ta mau ta bị bệnh đau nó cứ bà chất tử lý vậy và đôi sai cũng mau chất tử lý bị bệnh mật từ score khi ở chung ba một lần ao đã chất ở chơi độ bo cái đôi chiêm mà tàu chất đam cũng mau đôi chắc nó cả lần này khẳng lư ở con trăn bệnh mật tuổi trẻ thì trốn.